Kudi ka lai lo. Jinso melo ko. Lang kejang pen. Kardom, kadokave atum anta, lapen aphrangsi neli channel kelang don arat atum an aphan sitame kardom dei ho. Lasi pini video abangke lapulo je atumi koson tong dei dak West Karbi Anglong hala dei, la Kolonga recreation along mane monit atum kaphang-ok pen lang kachinglu dam atum dopik, lasi labangso lang kachinglu dam ahut koson tong dei, dak monit akethitang monit thilot pusi kipu. Lasi labangso alam neli sitame ko-an chinidun pameme. Sitame neli short short a-video abangke penang anong dunlo. Lasi nanglitum aphan sitame neli ingthan pachinilo. Madu atum sitame gorom pen ke madu atum ta lang chinglu dampo. Sitame nanglitum lang chinglu dampo, ipet sitame nanglitum kachiri nangji ke kenangsot. Kenangsotlo, athema harlo ko adim pulo tangte ilitum kangri kangkrang pen kedam. Mane lang kachinglu dam ke ilitum kachiri chet si keme. Athema madu atum sitame ning arong, ning aje ke dolo. Sitame nanglitum harno ko mate lang theng-o adim along ke nanglitum ning hang aling mane cheklang longlo, mate lang chinglu dam longlo, pura nanglitum adim aklong longlo, sitame nanglitum kachinglu lang kaharno ko along ke nanglitum chom dam are pame, lasi jui dam ke bayong sitame jui dam ko methang longri longpat along ke madu atum sitame chelang dam nangpo, lapen dam nangpo, lapen lang sitame chinglu dam nangpo, sitame kaharno ko, lapen arnam so lahai adim pulo tangte ilitum dovet damvet, lapen chingluvet chingki damvet si ilitum keme. Lasi nanglitum aphan sitame non ekdin aphrang kadokave atum aphan sitame nangchiningrilo. Ilitum chinglu damvet, chingki damvet si keme. Jongsi ilitum jongsi chinglu chingki damvet le pulo tangte adim sitame anong kaheno bang kok athek. Lasi non ephere aphrang atum aphan sitame kedamji, mate kachinglu chingki damji pu atum aphan sitame nanglitum aphan neli isi message nangpilo, je nanglitum abang mane chinglu damvet non, chingki damvet non, jongsi lason ilitum kangri kangkrang pen chinglu chingki damvet pulo tangte huni tangte pobom ta thek. Non inutlo pulote mo next ke inut ta thek. Lasi non abangke neli karjulong ateng te man thilotlo pusta arjulong, mate thithelang, adha maralo, thithelang puvoiphit sitame adha maralo pu abang neli arjulong. Lasi nanglitum nangthan tha, labangso alam pantong ahok ne, pantong ahok ne, nanglitum aphan message nangpitha, neli sitame pan chinine, sitame short short video along neli theklong, lapen nanglitum aphan sitame neli paklang ko. Lasi nanglitum nanglangpitha lapen amonit koson ma nanglitum hala kachini atum abang nanglitum la neli YouTube account along comment along nanglitum nangthan tha. Lasi lalo nanglitum aphan isi message pen nangchiningri abangke lalo. Non ephere aphrang sitame ilitum dam sitame lang hui chinglu dam sitame chinglu damvet chingki damvet nangpo. Kali pulo tangte adim aklong sitame anong kejuno asonsi mandetpo. Adim along kejuno pulo tangte ilitum area mate ilitum Karbi Anglong ma sitame kaheno tomon sitame ilitum dodun pok-i lapen mo ephere aphrang sitame kedo kedam sitame chereju asonsi dokokpo lapen adung arai kedo atum sitame asapso mane ning kok chere te asonsi dokokpo. Lapen neli sitame asapso ver a-video sitame nanglitum aphan neli paklang ko, lasi neli video kecheng pen kejut an nanglangpitha. Yes, yes. Dead body ka lai lo. Jinso melo ko. Lang kejang pen. Ses kore. Jun on haino belai lo yo. Arni lo bon lagi. Eh, ko. Arni lo bon sing pala. Ini pala. Pine ko chot pine ko maka maka ingni me. Ini ke. Halo. Si tanglo ti ingni ni. Si dala pate ingni po lagi. Lai spona ting mai ko alam angge. Maka maka ingni me. Asu nang chon hu ko ni ko. Sa dam lu lo. Chon, chon. Ahos, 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 ahos la.